Pamiarsa, nepet rahinané mangkin pinaka puncak palebon Ida Pedanda Nabe Gede Dwija Ngenjung Griya Gede Keniten Sanur Denpasar. Kamargiang antuk mawates pamargin upacara puniki molihang uratian saking krama. Yadiastun asapunika, prawartaka karya setata ngelingang antuk negepin prokes majeng samian krama. Upacara puniki kakawitin antuk ngunggahang layon ka pamreman sané kalanturang antuk ngiringang nuju patunon sané magenah ring Pantai Matahari Terbit. Nanging sadurungnyané sampun kalaksanayang upacara melaspas badé miwah lembu sané kapuput olih tigang diri sulinggih, inggih punika Ida Pedanda Made Karang, Ida Pedanda Gede Putra Keniten miwah Ida Pedanda Wayahan Sebali saking Lombok. Upacara puniki kalaksanayang antuk mawates tur nyarengang makatah 300 pamilet. Ring pamarginnyané molihang uratian saking krama irika, yadiastun asapunika prawartaka karya setata ngelingang krama antuk setata negepin prokes minakadi matutang nganggén masker. Ratu Pedanda hari ini, kami dari Puri Ubud juga dari Puri Agung Ubud mempersembahkan satu lembu untuk beliau gunakan. Nah, bagaimana sosok beliau? Kalau dalam konteks pariwisata, beliau itu tokoh luar biasa. Beliau pernah menjadi ketua PRI Bali dan beliau salah satu juga pendiri PRI Bali. Kontribusi bidang pariwisata, beliau mengembangkan Desa Sanur menjadi yang kita wariskan sekarang juga tidak lepas dari usaha beliau dari awal. Gitu. Ya, mudah-mudahan harap kita Ida Pedanda Nabe lebar antuk yusa 87 warsa ring Griya Gede Keniten nepet ring rahina purnamaning kedasa. Ida Pedanda Nabe nilarin rabi inggih punika Ida Pedanda Istri Agung Patni Ngenjung, taler petang diri oka miwah 15 putu. Ida Pedanda Nabe salami maurip naenin pinaka Ketua PHRI Bali warsa 1985 kantos 1995, turmaning pinaka founder Santrian Group sané nglimbak ring widang pariwisata. Juliana miwah Dewa Parta, Bali TV.